Viewers and subscriber, somebody need fi come down, mi want unu type inna di comment section seh a who fi forward down, if a Queenie or a Dewey, yuh see it, and yuh done know Cutie, dat a Queenie old time friend. She deh yah a rough up Queenie still, mi nah tell no lie still, yuh see it. Yeah man, she a put Queenie inna har place, yuh see mi, like, mi nuh know how a really go down wid she and Queenie still, yuh see mi, but from Queenie come out and style Dewey di other day, yeah man, Cutie a talk up a bag a ting. Yuh see mi, but yuh done know mi, mi nah go tell unu weh she a seh still, mi want unu hear fi unuself. So, if yuh all new round here, just like and comment and share and just subscribe to di channel for future upload, yuh see mi, but Jah know, like, Queenie ting a go come down still. Mi nah tell no lie, fi everybody a beat Queenie still. Dem a beat Dewey too, nuh, but Queenie friend dem, di one dem weh feel seh dem stand up fi har and dem likkle something deh. A whole a dem mi see a come out and a talk up a bag a tings. Dem all a seh, yo, Queenie set up fi all Robbie girl dem and dem likkle something deh, yuh see it. Jah know, star, Mama Queenie. Mi nuh know weh fi seh, yeah man, just go and big up yuhself, Set Speed. Mute and listen. 'Cause yuh a go like yuh a nuh, you's a nobody, Queenie. You's a nobody, and we all know that yuh broke out miserable, yuh coming like broke back up. Yuh stink, and a nuh my fault. Dat nuh have nothing fi do wid mi. What kind of robbery mi set up wid yuh? What kind set up di robbery. First of all, yuh do it wid Ziggy when mi make a wicked woman. Which robbery? Which robbery? Yuh come tell mi bout, oh, did Ziggy bake mi up, Cutie? Did Ziggy tell yuh? When mi hear yuh show come, come tell Ziggy bout mi have money. Like yuh did give mi a put on. Then pan dat too. Mi remember when mi did deh wid yuh, mi pay fi Russia, pay Russia 700 and odd pound fi look after mi daughter fi 1 week. And mi pay fi Cutie, and mi book, and mi book, and mi book, mi book everything. And mi apartment. Yes, apartment and beg people fi help yuh buy ticket fi Ziggy over, yes? And when Ziggy come over, memba mi sofa bed unu blood a do di blood. Yes? Yuh just seh yuh lie and come tell yuh, yuh sick and yuh need help. Yeah, mi sister call mi and mi mother call mi, 'cause dem inna di house wid mi other two pickney dem. Cutie, memba yuh did waan rob, yuh did waan rob designer body. Mi couldn't waan Cutie, memba yuh seh yuh waan take over di woman business and dem put yuh out of di house. Why yuh lying? Yeah, yuh man a argue inna mi Airbnb. Weh yuh talk bout put out where? Inna mi Airbnb? Cutie, why yuh lying? Why yuh pay? Why are you so rich and clean and perfect, baby, baby darling? Life a lie, mi a tell, 'cause pay Cutie, I'm a fire something with blood. Yuh too bloodclaat liar, wicked. Weh yuh seh? Liar. Weh yuh seh bout Dewey cocky? Yuh suck Dewey cocky and blood. Come on, like, England. Man, run up on yuh blood. God, Jamaica, no man still no one. Calm down and talk appropriate. Move, yuh old miserable. Mi nuh come over here fi cuss yuh, yuh know. Talk di truth, but calm down and talk di truth. Yuh man and woman run up on yuh, go. Aisha, Joe. Put up. Memba mi cut yuh. Thinking yuh a clean. Yuh dirty bloodclaat, Now yuh idiot. Yuh idiot, girl. Yuh jealous too. Yuh jealous, yuh jealous, boy. On social media, a my money yuh waan pose wid. A mi, a my something dem yuh waan pose wid. Weh yuh a talk bout? Dirty woman. Yuh move. Where do yuh mind make yuh a fucking attack? Girl, but a regular So what money yuh a talk bout, baby girl? What yuh problem? And di whole a unu never have food yet, and mi haffi tell unu fi get food. M&S. Memba unu did fraid fi use browning inna M&S or brown butter bag. A mi used to mind yuh baby when 21. A mi get son at 21, so how yuh teach mi fi tek food? Weh yuh seh? Weh yuh seh? A mi used to carry clothes come give yuh baby when 21 now. When mi and him have di same bloodclaat birthday. No, no, yuh nuh bring none come give mi. My baby father used to buy stolen goods from yuh dirty woman. But yuh afraid. Him used to buy things from yuh. Things from yuh thiefing. Remember that. Yuh afraid fi go inna shop now. Go inna shop now, go thief. And remember di last time yuh go in deh fi go thief everything, Sinas. Memba di security man spit pon yuh. And yuh class not fit. And seh a not security man spit pon yuh. And yuh never have no pickney clothes, never have no pickney clothes, yuh pickney. And dat a send. Okay, one at a time. One at a time. Okay. Queen, Cutie, yuh talk. Queenie, let Cutie talk. Cutie. Cutie, a long time yuh ignorant to mi. Yuh nuh mek no sense. Calm down and speak properly. Don't want her deeds to come out. That's why mi over mi Instagram page, I post up everything. Mi nuh afraid of no deeds, Cutie. Instagram page, people. And that's why mi a post everything. Mi a dash out yuh over deh. Yuh nuh have no blood weh yuh a go mek mi drop down inna blood. Dash out any blood. Yuh did waan groom di bwoy and tell him like how yuh, weh di one name was? Weh yuh did waan set up di bwoy life like how yuh set up what's with Dash out di file dem. Yuh nuh have no file. Weh? She hurt. Memba seh a nuh young, Queenie nuh young like we can't seh, "Watch mi and revenge." Queenie have a heart. Dwayne don't have none against di woman. Dwayne don't have no heart against di woman, and Dwayne fi him fi stop it. People fi stop back Dwayne and him. And some gyal weh siddung when Dwayne a go to dem and a lap frock tail, dem fi seh no. Anytime him a talk, him call mi and talk bout Queenie with, as God live, as I rise mi right hand, mi always seh, "Look here, yuh nuh fi do dem sitten to woman, yuh know." And mi ever seh, "No man, just work it out, talk to her, calm down, nuh mek nobody know seh this, nuh mek nobody know that." It too much now. It too much now. Mi hear Dewey a chat him mother, and mi deh England before Dewey reach out with him two friend dem, and mi seh, "Dewey, stop it." Mi beg fi Dewey fi him and him mother live good. So when mi see people dem start bantan mi now, when I tell lie pon mi, mi glad yuh. And too much people a run him down. And when him fi gi dem round two, him cuss and seh him tired. And if him gi dem round two, him seh a lucky dem lucky. Any gyal weh tek Dwayne one a lie, mi a tell. Yuh have big woman and then Dwayne now can't stay pon one. Yuh can't manage mi. All when him cut mi up, mi just ready fi come in 3, 5 minutes. Come up, come, come. And yuh nah get round two. And a nuh mi a di problem. 'Cause when him seh really do it. True. Then a weh him a run down? Mi nuh know. Him seh a pleasure. Him seh a pleasure game. Kaka fa, Queenie, I can't believe what yuh really a seh. So mi nuh know weh Dewey. Mi just love Dewey fi Dewey, girl. I see him offer fi married to mi, and really married to mi. Mi a seh, "Alright, mi married for better, for worse." And mi vow this, so mi stand by him. And England him did waan come. Yeah, everybody did tell mi. Mi never a go mek that. Mi never tek mi chance and then mi a go go back and seh, "Bwoy, mi mek two people mi never send fi him." Mi send fi him. Him run a gone a people yard, gone a man yard. Di worst I ever do. And clap, bwoy, mi a tell yuh, di bwoy deceiving and wicked. God good. And then di bwoy seh him a go light candle fi mi, come, come, and that shock mi. Then a long time a work up deh then? Yeah. Seh him a pray fi mi. And him a go light di candle. That time mi nuh sick yet, yuh know, come, come. So all when Dewey lef America and come down, that mean to seh Dewey come down deh, come. I'm read between it. Cause him used to tell mi seh, him used to tell mi seh yuh have a obeah man a England. Weh yuh carry him go? So him tell mi. One obeah man? Woman, one woman. One pastor. She a nuh obeah woman, she a one African woman, she a nuh obeah woman, she's a pastor. Thanks, guys. A so him tell mi seh, so yuh carry him go a di woman. A wicked, di dirty bwoy wicked. A so when mi did deh a Jamaica, when mi did tump inna mi mouth, him seh, "Oh, a di obeah woman tell mi seh." Cause di pastor seh, when mi call di pastor and ask her fi pray fi mi and him, memba when him tump inna mi jaw? And mi call her, mi seh if she can pray fi mi and him. And when him come off him to mi friend, no, a di obeah woman, a di obeah woman when she did have pon her phone. Wicked conniving youth. Him dangerous, but him come back come confess. Seh him light candle inna dark fi mi and him waan mi drop a dead. Come, come, since even mi hear it, yuh know. Cause mi pickney dem lock mi down from everything. Mi can't hear nothing, no. A so mi get di page and call RQ, RQ, and ask him now if him can link mi up. Cause mi woulda